Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлава хутшӑнма хӑйӗн кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаева чӑн малтан Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем ырларӗҫ. Паян вара Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей парти пайташӗсем те пӗр шухӑшлӑ пулса республикӑн паянхи ертӳҫине Олег Николаева шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак должноҫа ларнӑранпа 5 уйӑх ҫеҫ пулин те ун ӗҫӗсем курӑмлӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ ҫынсен кулленхи пурнӑҫне витӗм кӳрет. Кунта страховани пенсине инфляци шайӗнчен пысӑкрах виҫепе индексацилени те, сӑмах май ку ҫӗнӗлӗх 200 000 ҫынна пырса тиврӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарманни те, кашни ял тӑрӑхне аталантарма ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарни те тата ытти те кӗрет. Малашне мӗн тума палӑртнине вара аталану программинче ҫырса кӑтартнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей партийӗн Чӑваш Енри хастарӗсен конференцине пуҫтарӑннисем хӑйсен программи те Олег Николаев тӗллевӗсемпе пӗрешкел пулнине палӑртрӗҫ. Олег Алексеевича эп 20 ҫул ытла паллап ӗнтӗ. Эпир вӑл пирӗн парти ертӳҫи пулса ӗҫлерӗ. Кашни выбортах пӗрле хутшӑнтӑмӑр. Руководитель пулма тивӗҫлӗ ҫын. Халӑх умӗнче ун авторитечӗ питӗ пысӑк темелле. Ман шутпа, Олег Алексеевич пирӗн Чӑваш ҫӗршывне малалла ертсе пырать пулсассӑн, ӑна халӑх суйлать пулсассӑн йӑнӑшмасть. Олег Николаев хӑйне шаннишӗн парти пайташӗсене тав турӗ. Манӑн хамӑн та хӑтлӑ та аталанса пыракан Чӑваш Енре пурӑнас килет терӗ вӑл. Иккӗмӗш парламентра ӗҫлекен парти мана хӑйӗн ҫак ҫитес суйлавра пулӑшасси пирки, мана поддерживать тӑвасси пирки йышӑну йышӑнни питӗ маншӑн паллӑ та кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫак икӗ пысӑк парти пӗрле хӑйӗн пулӑшасси пирки каланӑ сӑмахсем мана хама пӗр енчен хавхалантараҫ, тепӗр енчен халӑха, обществӑна валли питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх, питӗ кирлӗ сигнал парас тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен, паллах, ҫак пысӑк партисем хӑйсен сӑмахӗсене калани, вӗсен членӗсем пӗрмай пӗр пек шухӑшласа Чӑваш Республики пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшас тесе калани вӑл пӗтӗмӗшле пӗрлештерекен япала. «Родина» партин Чӑваш Енри хастарӗсем те хӑйсен конференцине ирттерчӗҫ. Вӗсем те авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Олег Николаевӑн кандидатурине шаннине, ырланине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Николай Скворцов.